I zaczynamy co-main event dzisiejszego wieczoru w Formule K1 na małe rękawice. W kategorii 77 kg zmierzą się Patryk Nikiel, klub czempion Katowice, 22 lata, 177 cm wzrostu, a jego przeciwnikiem jest Hubert Marcisz, Małpka Zawiecie Kickboxing, również 22 lata. i ruszyli. Runda pierwsza. Pojedynek odbywa się w ochraniaczach. I to jest 3 razy 2 minuty, także będzie szybciej, dynamiczniej. Proszę, i od razu panowie ruszyli. Tak Dystans krótszy, nie ma na co czekać. Tutaj od razu kopnięcie, jest. drugie kopnięcie w kierunku głowy przeciwnika, wyprowadzone przez Huberta Marcisza. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Tak jest. Obrotówka. Front kick w wydaniu Patryka. Nie wiem, czy próbuje trafić, czy bardziej odsunąć swojego przeciwnika. Ale To Hubert, gdzieś to kopnięcie weszło. tak, Hubert wyżej kolana. napierał. Teraz zmiana, zarówno jeden, jak i drugi. Palec w oko chyba, niestety. No ale zachwiało tutaj też Patrykiem, więc nie wiem, czy to było po ciosie. Nie wiem. Rzeczywiście Wydaje mi się, ten że palec zasłania gdzieś się tam palcem wszedł. w oko. Jak to wyglądało faktycznie jeszcze, że może zobaczymy na powtórce? Nie wiem. Mamy powtórkę. Kolano. No, po tym kolanie gdzieś tam ten No. człowiek rzeczywiście zawędrował. Nieintencjonalnie, bo to tutaj Możliwe, że znalazł się tam przypadkowo. Tak jest. Natomiast samo kolano już było dewastujące dla Huberta. I dalsza wymiana. Panowie jest. się nie oszczędzają. No i właśnie tutaj Wrócenie. Formuła K1, nie możemy schodzić do parteru. Tak jest, wznowienie od stójki. Tak lecimy. jest. Sędzia sprawdził, czy wszystko w porządku. Panowie naprawdę wiedzą, że zostało mało czasu. Sami zgodzili się na takie warunki. Także widać. Tutaj tymi Że to- podcinkami Hubert cały czas bije. Bardzo mocne ciosy, bardzo dużo tych ciosów. Kolana, klinczo, siatkę, rozerwanie. Ogromny doping zarówno dla jednego, jak i drugiego. Pamiętajmy, że w tej formule zawodnicy mogą w klinczu wyprowadzić tylko jeden cios i musi nastąpić rozerwanie. Chyba że nic nie dzieje się przez 3 sekundy, to rozrywamy. Jeden cios kolanem. Jeden cios kolanem. Zaznaczmy, tak. No i ten cios padł. Ostatnie 15 sekund. Cały czas panowie się tutaj nie szczędzą uprzejmości. To obrócenie się przez Patryka. Ma to sens w tej formule. W MMA skończyłoby się to słabo. Tak jest. Ale i tak dostał upomnienie, że nie wolno tego robić. Bardzo dużo bloków tutaj panowie wykonują piszczelami. No i Mimo koniec pierwszej ochraniaczy, tak rundy. czy inaczej to czuć. Bardzo duża dynamika tego pojedynku. Tutaj na powtórce wysokie, niskie kopnięcia. Sprawdzają się panowie nawzajem. Tak. Widać, że te niskie kopnięcia wyprowadzają z równowagi. Jeszcze jak trafi w tempo, O gdzie to chodzi, zawodnik próbuje się poruszyć. Żeby podciąć, wyprowadzić z równowagi i zadać cios. Zachwiać. Tym bardziej opuszczamy ręce. Każdy to robi w Tak momencie, jest. gdy zaczynamy tracić równowagę i Tak tutaj jest ta jest. szansa na wyprowadzenie ciosu w głowę. O. Na co chyba Hubert liczył akurat w tej akcji. Wysokie tempo pojedynku. I rozpoczynamy rundę drugą. Hubert Marcisz, żółty narożnik, Patryk Nikiel w narożniku zielonym. Na odwrót. Hubert Marcisz, narożnik. A nie, Dobrze. dobrze, tak. I znowu bez zbędnych uprzejmości. Wymiana kopnięć. Wow. Co tu się dzieje? No to jest to 3 razy 2 minuty. Te 2 minuty są naprawdę krótkie rundy, więc panowie dają tutaj z siebie wszystko. Cały czas wymiana, cały czas kombinacje, cały czas front. Proszę bardzo.
Przypuszczalnie teraz chwila oddechu i możemy się spodziewać Tak. ponownego ruszenia. Lewy, prawy i Nie jest to zakończone kopnięciem. Dopiero Znowu, lewy, prawy, znowu kopnięcie. 40 Tak jest. sekund drugiej rundy. Natomiast tempo jest naprawdę bardzo duże. Tutaj panowie próbują się powytrącać z równowagi. Ciosy na korpus, kopnięcia na głowę i po raz kolejny clinch i tym razem rozerwanie. Niesamowity doping kibiców obydwu zawodników. O! Przeleciało nad głową, przeleciało. Tak, gdzieś tam podciął go, dobrze Hubert. No i stracił tą równowagę, Patryk. Proszę, teraz front na twarz bezpośrednio. Cały czas do przodu idzie Hubert, nie cofa się. Nawet jak otrzymuje ciosy jakieś kontrujące, cały czas przed do przodu. Spycha cały czas. Oj, proszę, po kopnięciu znowu. Patryk jest liczony. Hubert w żółtym narożniku. Takie tempo, że sami pogubiliśmy się odrobinę tutaj w kolorach. Jest to pierwsze liczenie. Walka jest kontynuowana. Jeszcze raz, Hubert żółte spodenki, Patryk zielone. Cały czas napierają. Mocna wymiana ciosów na korpus Tak. i koniec rundy drugiej. Naprawdę dużo się działo. No, mieliśmy pierwsze liczenie. Ciężko za panami nadążyć. Tak miejscami. jest. Pierwsze liczenie dzisiejszego wieczoru. I powtórka. Tutaj ta wymiana ciosów na korpus i okopywania nóg oraz to podcięcie tak na dobrą sprawę. No faktycznie tutaj bardzo mocne kopnięcie nad kolano wyprowadziło z równowagi Huberta. Upada. Z tego co widzę, to Patryk chyba lekko rozcięty. Katmeni wykonali robotę. I zaczynamy rundę drugą. O, teraz. No i znowu tutaj Hubert naciera na Patryka. O, mocno tutaj gdzieś na tułów, mi się wydaje, dostał też Patryk i Przytkało odrobinę. tak jest. No mocno teraz Hubert przypiera do klatki Patryka. Tu już zjechał dosłownie po tej klatce. Tak, i tu wyjaśnimy mój błąd. Pomyliłem kolory spodenek. Tak. Ale tu teraz Patryk cały czas Hubert cały czas napiera na Patryka. Cały czas go przypiera do siatki. Chyba do tej pory najbardziej dynamiczne starcie. No 3 razy 2 minuty to zrobiło swoje, jak widać. Obraca się tutaj plecami również. już Patryk. Próbuje się jakoś wybronić z tej całej sytuacji. Clinch, panowie już mają Sędzia prawo być zmęczeni Pewnie, że tak. po takiej wymianie. Ostatnie 40 parę sekund do końca. Cały czas do klatki gdzieś tutaj spycha Hubert Patryka. Nie ma już sił Patryk, Nie ma widać. sił. Ewidentnie gdzieś tam chyba jakieś rozcięcie się pojawiło na jego twarzy. Chyba tak, wybranie nogi, ale tutaj bez konsekwencji. Nie oddał ciosu. Cały czas napiera, nie zatrzymuje się. Też zmęczony, ale idzie do przodu. Wydaje mi się, że tutaj zawodnik w zielonych spodenkach lepiej przygotowany kondycyjnie. No, wydaje mi się, Przynajmniej że do tego widać, że te dystansu. 3 razy 2 było gdzieś tam maglowane. Tak. Koniec. I koniec. Zapraszamy do ringu przedstawicieli WGN Nieruchomości Zawiercie oraz Bayer Labs.
Mamy tutaj powtórkę. Just take another drink with me. Thanks. Later, bitches. Panie i panowie, zapraszamy do werdyktu. Widzimy tutaj także przedstawicieli sponsorów BioWell Labs, które mają specjalny voucher 1000 zł dla zwycięzcy, a już za chwileczkę dowiemy się, kto tym zwycięzcą będzie. Panie i panowie, zwycięzcą pojedynku jednogłośną decyzją sędziowską Hubert Albert Marcisz! I just love it so much. I don't feel so good. I to właśnie Albert zgarnia voucher w wysokości 1000 zł od BioWell Labs! Oh my god.